time news kila rat an phan non ni gitu la ke 5L DIPHU la bini election result accounting arlo hidolo non nang arlo ke pen ke chiti na teng pro te non ma ke harukat LLC ST LLC bangke 5 round long bangke morsing piso vote long kon la hello 17,327 lapen Joyram Ingleng INC Congress pen long kon lo 6,402 lapen John Bernard Sangma GSP puasong pen long kon lo 1,070 lapen Jai Kathar long kon lo EPSC pen 14,231 lapen nota vote 13,019 total vote hello 43,267 lapen DIPHU ST 5 round long bangke motion long kon lo 19,943 lapen Joyram Ingleng long kon lo 4,798 lapen Johnson Bay long kon lo 699 lapen John Bernard Sangma long kon lo 854 lapen Jai Kathar long kon lo 15,627 nota vote api lapen total vote lo 42,760 lapen laso news update ang kami ako puthot news update huwai